Tänases osas teeme oma puldiroomikul aku. See on algupärane aku, 7,2 volti ja 700 milliampertundi. Sellega saab umbes pool tundi sõita. Minul on vaja akut, mis kestaks vähemalt tund aega. Ja selleks hankisin sellised NIMH laetavad akud. Kirjade järgi 2500 milliampertundi. Üldiselt panevad akude valmistajad akude peale kirja igasugust jama. Ühesõnaga asju, mis alati tõele ei vasta. Näiteks kirjas on 2500, aga tegelikult saad 2400 mAh-i. Akude tegijatele meeldib inimesi natuke petta, sest inimestele meeldivad ümmargused numbrid, kui me räägime akudest. Hindadest rääkides pannakse igale poole jälle 9 lõppu ja sellel on ka oma mõte. Loomulikult inimesi tüssata, kuid see on mõne teise video teema. Aku tegemisel peab vaatama, et volte tuleks kokku sama palju, kui algupärasel akul on. Milliampertundidel piirangut ei ole. Võib olla kas või 10 000 või 20 000. Jah. Kuidas teha akut ise? Sa pead tegema jadaühenduse. Jadaühendus on see, kui akud on üksteise külge ühendatud kordamööda pluss-miinusega. Ikka pluss-miinusega ja pluss-miinusega ja nii edasi. Nendel akudel on klemmid, mis võib-olla on head selles mõttes, et tinutamisel võivad akud üle kuumeneda, mis ei ole hea. Kuna klemmid on juba küljes, jääb ainult klemm klemmiga kokku joota, eks ole. Siin videos sa natuke näed jootmist, aga mitte eriti, sest ma pole kõige parem tinutaja. Tegelikult ma väldin tina panemist. Jätan selle tegevuse oma ala asjatundjatele, kui te mõistate, mida ma sellega öelda tahan. Tähendab, jootmisel tuleb jälgida seda, et jooteühendus jääks õhuke. Vastasel korral ei mahu sinu aku selleks ette nähtud pesasse. Ja nüüd räägime tõsiselt asjast. Need akud, mida sa siin näed või nägid, neid ma sul osta ei soovita. Need on täielik saast. Akut katsetades selgus, et see kestab sama kaua kui algupärane aku. Muidugi 2 akut on 2 akut. Midagi ju kasu on, kui sul on tagavara aku olemas. Eesmärk oli siiski saada vastupidavam aku. Ja veel. Algupärane laadija ei võtnud minu uut oma tehtud akut omaks. Panin laadima, 10 minutit laadis ja laadija näitas, et aku on täis. Tegelikult ei olnud täis, aku oli täis tühi. Siis kasutasin aku laadimiseks ühe teise puldiauto akulaadijat, mis laadis. Jah, aga see võttis aga 24 tundi. Jälle jama. Mida teha? Hankisin ühe universaalse akulaadija, mis on kirjade järgi tark ja saab aru, kui palju elemente on akus ja mida teha, et aku täis läheks. Nii et laadija seda kõike teab. Ja see isegi täiesti toimib. Ühe laadijaga saab laadida mitme erineva firma akusid eeldusel, et need on NIMH akud. Muuseas, tavalisi patareisid ei tohi laadida. Sellest tuleb ainult suur jama. Kuna tarvis oleks ikkagi akut, mis peaks kauem vastu, leidsin ühest poest firma Sony laetavad akud. Jälle 2500 milliampertundi, 1,2 volti. Siin on vähemalt kirjas, et 2400 milliampertundi peaksid sa siit igal juhul kätte saama. Vähemalt ausad inimesed. Saame näha.
ja need on Jaapanis valmistatud, mis kõlab uskumatult, sest tänapäeval tehakse kõik asjad Hiinas. Kuid oluline on see, et need toimiksid nagu tarvis. Ja seda näeb ehk mõnes teises videos. Aitäh vaatamast! Oinaas.